Nā, kei te rapu ngā pirihimana i tētahi tama tāne, 14 ōna tau, kāre anō hoki kia kitea mai rānō i te marama o Hōngongoi. He Māori a Pāora Peachey, kotahi irakati whitu mita te tāroaroa, tōna paka uaua nei he poto ngā makawe. Ko te kitenga whakamutunga i a ia i roto o Henderson, Tāmaki Makaurau i te 19 o Hōngongoi, ā, mai taua wā mohoa noa nei kāre anō ia kia paku whakapā atu ki ana kaitiaki. Inā tūpono kite koutou i a Pāora Peachey, kōrero tika tonu atu ki te whare pirihimana tūtata.